Hello. Besnijden. Open, ya mensen. Brada sisa, mi e bari odi, mi e taki odi. Ini a nen fu a nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Disi na a program Akomfo na wi sani. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Èn mi e bari odi gi den bigi sama fu unu san teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Nanga ala lespeki anga sakafasi, mensen. Efu wan tyibriya briya kon. So mensen, mi nen na Gino Vient. Leki fa un sabi, vandaag is 27 maart 2022. Dit is het programma Akomfo na wi sani, brada nanga sisa. En alles gaat heel goed hier, rustig in de studio. En brada nanga sisa, soso lobi, soso grani nanga soso lespeki mi e gi un alamala. Un alamala san un teki a ten, san un kon fesi a radio, a tv, a telefoon. San Nana Tata den kon fu gi un krakti, gi un a power taki kon arki tide a program Akomfo na wi sani, brada nanga sisa. Brada nanga sisa, odi, odi, lespeki brada Gino, ala lespeki, lespeki. A so mi e bari den sma dape na Sranan wan bigi odi, un dape san de a Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Drietabbetje, Latour pasi, Kwekwe pasi, Hilversum, ala den pasi pasi dape na Rangu pasi, Sunny Point pasi, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki, en Kwekwe pasi, mi kari baka tu dape, nanga Rangu, Livornosteeg, Pambaita, un alamala dape mi e bari wan bigi, bigi odi nanga grani nanga lespeki fasi. En ala den sma dape na Sranan, dape san abi COVID, san abi siki dape, un kon betre es'esi, en dan mi e bari ala sma dape na Frankrijk, dape bayo, dati na Europa wi e go, wi e tan baka ini South-Amerika, wi e go dape na Frans Guyana, dape bari, fa den kari dape Veronica, Celine, odi, odi, grani, lespeki nanga sakafasi, dan gaan we switch direct dape na Europa, dape na Holland, dape na Zwolle, Utrecht, Groningen, Wageningen, Amsterdam, Lelystad, Hilversum, un alamala dape, mi e bari un dape, un dape na Bembre dape, en ala sma dape na België, Orlando, Kenneth, odi, odi, lespeki, lespeki, en ala den brada dape na ini Frans Guyana, en Frankrijk, odi, odi, grani, disi de a program Akomfo na wi sani. En mi e feliciteer ala sma san abi verjaardag in de afgelopen dagen. En ala sma san tyari den lobiwan go na sabana. Ik condoleer jullie allemaal met uw verlies, met jullie verlies. Brada nanga sisa, lobi brada nanga sisa. Tide na a program Akomfo na wi sani. En we gaan praten over den busi kromanti anga den busi yoka, ala den fodu, den sneki, ala sani wi o taki tide, brada sisa. Ma san mi wani taigi un, brada sisa. Lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, bika dati na ala sani. En vertrouw ini yusrefi, bika sisa ede, brada sisa. Luku a grontapu de anga ala sortu maka. Ala sortu maka de, ala sani san yu e go tapu a pasi, san yu e waka ala dei, ala neti, ala mamanten, ala trobi oten. A pasi san Nana Tata poti gi yu. Sonten a man switi, sonten a man no abi maka, ma sonten wi san abi, a no sonten, wi alamala abi maka tapu pasi. Fuka ala sortu sani. Ma fu waka na pasi san un alamala abi fanowdu, na yusrefi, nanga den konfo fu yu, nanga Nana Tata, nanga bribi, lobi. Tron wan nanga den konfo fu yu, bika efu yu no tron wan nanga yu konfo, brada nanga sisa, a no taki yu libi o go so, disi so, no, no, no. O kon moro gemakkelijk. Yu o man si ala sani, pardon. Yu o man si ala sani krin. Èn yu o man ferstan ala krin. Omdat saide, a pasi san Nana Tata poti gi wi, a buku san Nana Tata skrifi gi yu, wi alamala abi en. No wan sma no kan taigi mi a no abi wan pasi. Dan yu kan taki, ik heb geen, mi no abi no wan denki, mi ede, mi e libi gewoon fu tamara, èn efu tamara go, tamara go. Nee, brada. A no so a e waka. Srefsrefi. Wi alamala abi un eigi pasi, no wan sma abi a sem pasi san wan trawan abi. Yu no kan abi a pasi fu yu brada, yu no kan abi a pasi fu yu m'ma, yu no kan abi a pasi fu yu tante, yu suma, yu no kan abi a pasi dati, yu no kan abi a sem buku dati. Bika unu alamala difrenti. Ferstan, brada sisa. Wan, un leki libisama, leki konfo, leki yorka, un abi wan frantwortu gi unsrefi. Yu no abi frantwortu gi no wan sma. Yu no abi frantwortu gi a grontapu. A frantwortu na gi yusrefi. A Nana Tata e gi den konfo, e taigi yu tya. Èn san yu mus du, a de na yu san yu e waka, fa yu e waka, fa yu e tyari en. Dati wani taki, brada sisa. A no trobi taki, a no trobi efu yu go yu teki a batra di sama abi dyaso anga tin watra. A e dringi en, na mi e dringi en. Efu yu teki wan batra anga sopi, yu e sidon, of wan batra jenever, yu e sidon, dan yu e dringi en. Dan yu e denki taki ai na konfo e dringi en. No. Wantu mus sabi, brada sisa, konfo, te a wani dringi na wan shot a e teki of tu shot. Ma konfo no e sidon dringi wan batra jenever. Dan yu e taki, ei, mi no e drungu, of yu dringi wan afu batra, ma yu taki yu no e drungu. Brada, wan problem, yu abi wan problem. Yu abi wan mama problem. Wan mama problem, bikasi leki fa mi taki, te konfo e waka kon a soro, e waka kon, e waka kon, e waka kon, toch. San a e du? A e taki baya, gi mi wan sigara of gi mi wan skumabiri of gi mi wan shot of fa den e taki en. Dan a e teki wan shot, ma a no e go leki klok, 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 klok. Nee, brada, a wan problem. Dati wani taki san mi wani tyari un kon disi tapu a pisi so, dati taki iniwan sani san yu e du, efu yu wani dringi a jenever, dati a yu saki, na yu problem. Yu ferstan? Ma yu mus sabi, yu no musu go denki taki, ei, bikasi mi e du dati, mi de so, mi de so, no. Omdat, brada sisa, san mi o taigi unu, taki, te yu e du wan sani, yu no mus du en gi bika. Yu mus du en bika mi wani en, bika mi konfo sori mi taki mi mus du en. Ma no bika mi o sori sama san mi kan. No, a no so a e wroko. Omdat sanede, wi religiesma altijd sonten te wi e du sani, altijd wi e prakseri trawan. Te yu e du gi yusrefi, brada nanga sisa, yu musu du en gi yu. Yu mus arki yusrefi. Yu mus tyari yu firi kon na ini a, na doro. Èn yu mus hori yu firi san yu abi, bika na a firi dati o meki yu du san yu musu du gi den konfo. Ma sonten, sonten wi libisma e altijd, wi e frede, dan un no sabi. Ma brada nanga sisa, te yu no sabi, yu abi fu go denki. Te yu no sabi, yu abi fu go taki nanga yusrefi. Te yu no sabi, dan sonten yu abi fu go taki nanga wan trawan. Te yu no sabi, go teki wan krabasi. Èn un sabi toch, brada nanga sisa. Mi o taki a sani disi. Bika furu fu unu, un de, ma furu fu unu abi niti wan krabasi na oso. Un mus sabi, a krabasi na wan bigi sani. Bika di bifo, bifo, te preti anga spun no ben de, anga san den man ben sani, anga krabasi. Anga udu, spun. Dati wani taki, a no taki yu mus go bai, a no taki yu mus go so, sonten yu abi fu bai, ma sonten yu no abi fu. Ma san mi wani taigi unu, wan krabasi na wan belangrijk sani. A kan, yu no trobi wan krabasi, kan de wan grasi, kan teki nomo fu go dan yu begi nanga yusrefi. Aksi Nana Tata over. Bika dati na bigi sani. Yu musu aksi. Te yu no aksi, a no kon. Na leki te yu a konfo, konfo e bari yu koko, ma yu no sabi sortu konfo, yu no go aksi sortu konfo. Of yu e taki mi no sabi. Èn un mus sabi wan sani, ala sani no e kon tide, te yu begi tide, tamara o kon. No. Yu mus gi a ten, yu mus gi a konfo ten, bika sonten, sonten mi e kon mi fowtu ini libi kaba. Dan yu wani san meki, yu wani san go esi-esi. A no e go so. No, no. Yu mus gi den konfo, yu gi a Nana Tata a pasi fu den go kruderi, fu den go si fa den poti a sani fu yu kon na fasi, kon na krin. Yu ferstan, brada sisa? San mi wani taigi unu tide, brada sisa. Son sma e taki a grontapu moeilijk, a grontapu abi sortu sani. A no a grontapu. A no a grontapu, a grontapu moi. Ma wi leki libisma e pori en, wi e du ala sortu sani. A de na wi libisma e fuka a grontapu. A no trobi pe yu go, yu abi libisma, èn moro furu den wan san e fuka a grontapu a manenge. Bika manengre wani kenki sani na den fasi. Manengre wani poti sani na den fasi. Manengre wani taigi fa yu mus libi, fa yu mus du ala so sani. Den e prakseri dati den wawan de nomo tapu a grontapu, a den wawan abi makti. Ma den no sabi, a makti de na tata libisama. A e prakseri altijd den abi makti. Altijd den sabi, den wani denki dati den man du sani. Ma a no de so. A laste wortu na tata. Sonten e si libisma e go e du san den wani du. Ma sonten a du san den e du e mopo furu anga bijmakti san den go teki. Èn dati abi frantwortu. Mi no e taki a bijmakti no bun, ma altijd mi e taki a abi frantwortu. Èn te yu go teki bijmakti, a e tan te a famiri no de moro. Èn yu sabi a famiri altijd de. Yu ferstan? Winsi wan wan de. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, sonten wi leki libisma, te wi e du sani, altijd wi e suku du sani fu usrefi, wi e go kibri. Ma wi e waka ala dei mindri ala libisma, ma te a e kon tapu du wan sani gi den konfo fu yu, wi e go kibri fu du en. Un no mus go kibri. Un mus du en na a fasi. Un mus du en a fasi, un mus luku taki te trawan kan du mindri trawan, sanede unu no man du? Sanede yu no man du? Wi e lon go a busi. Wi e lon go a busi, go kibri, go du sani. Ya, sma no mus si. Brada sisa, te yu lon go a busi, a singi de: A no soso busi o, sama de na ini o. A no soso busi o, sani de na ini o. A no sama, sani de na ini o. Da brada sisa, da wi o go taki abra den konfo, den bigi sama san de ini a busi, san sonten sonten, sowan funu te wi e go, wi e si den, wi e miti anga den leki den ontiman. Den ontiman sabi trutru pe ala den, pe den kan sabi pe san de ini a busi. Bika den e waka. Èn un sabi ontiman tyari den kati. Mi o taki ontiman tyari den kati moro mi. Yu ferstan? Den tyari den kati. Den man dati a no, dati taki den man dati, den bigi sama san den man san abi, san e waka anga den man dati, a moi sidon boi, sidon konfo dape, san sabi. Yu ferstan? Dan no, brada sisa, yu si a busi, yu si iniwan busi, a no trobi, iniwan presi pe yu go. Bika, luku, mi o gi wan tori. Den man e taki fotoman, den man e taki den man fu Paramaribo zijn stadsmensen. Efu den man sabi fa Paramaribo ben de bifo, a ben de busi. Efu den man sabi fa Para ben de, Onverwacht, Osembo, Bersaba, Firkens, ala den pranasi, a busi ben de. Busi. Yu ferstan? Dati wil zeggen, un san e taki fotoman anga busman, busisma, un mus tapu anga nonsens. Because is belachelijk. Want efu un go denki bun krinkrin, ala presi ben de busi, dan di den man kapu opo, koti busi, koti pasi, poti pasi. Ma yu sabi a sani na a wan manipulasi san son sma, èn haat, èn scheiden san sma wani scheiden tra ras tegen andere, tra kleur tegen andere kleur. Yu krin, mi moro bun moro yu, yu blaka, yu gesti tara. Yu brada sisa, mi e lafu, omdat sanede, ala den sani san mi taki so, na sani san libisama poti ini libisama. Na leki yu go a busi, den man yere a busi bakru. A no busi bakru, busi bakru. Den man e taki a busi bakru, busi dati. Bakru taki bakru, yu go miti bakru a busi. Ala man e lon gi bakru. Ala man e lon gi bakru. No, mi no wani a bakru, man. No, no. Ogri sani dape. Ei, a dyaini, ah! Mi wani a dyaini, yongu. A dyaini, a dyaini, a bata mi, power. Brada sisa. Yu si fa libisma tata. Den no wani a bakru. Ma a bakru a busi, a busi. Den man wani a dyaini. Omdat sanede, den man yere fa a dyaini a bun. Ma a bakru bun tu. A bakru bun tu, brada nanga sisa. Maar Na sani san libisma tyari kon poti gi trawan tapu den koko, meki den prakseri. A dya ini a bakru no bun. Yu ferstan? A dya ini, un e taki abra a dya ini. A dya ini na wan komanti. Èn te a dya ini e waka kon, a e bari leki wan tigri. Sonten, sonten a e poti en tifi, a e kroiki en anu poti so. A e waka tapu en kindi nanga en anu. Tapu en tu anu. Te a e bari, te a kon bari tapu wan libisama, kon poti en so. Ma mi leki fa mi taki bifo, anga ala den tra sani, taki, iniwan konfo e taki. Iniwan konfo e taki. A dya ini e taki. Dya ini e taki trutu. Yu ferstan? Te a dya ini waka kon, sonten moro furu a no wani taki. Yu ferstan? A no wani taki. Ma te a kon taki, dan yu taki trutru. Yu ferstan? Èn a wan komanti tongo. Yu ferstan? Brada, fu mi go doro, mi ben seni wan sani esde tapu Facebook abra yaw. Yaw komanti. Efu un luku a program, dan un luku bun anga san den man e waka ini den anu. Dan alamala, meeste den. Yu ferstan? Ma wi o taki abra yaw dadelijk, mi abra tumsi yesi. Ma wi o taki abra dya ini. Te a dya ini e kon, fu e sori ensrefi lala gi libisama, meki libisama si en trutru. Dan san un du? Dan un go tapu en kindi anga en tapu en anu, dan un waka, dan un go tapu a doti. Dan yu si. Te a waka kon, moro furu a e waka kon, e meki wan olo, e go teki en dringi, a e aksi fu wan biri. Bika dya ini na biri e dringi. Yu ferstan? A diki en olo, yu kanti en biri gi en, pe a ba, a tapu en. A wroko fu a dya ini na fu kon puru hebi tyari gwe. Of sonten a kon swari en, a kon puru en. A kan kon beti, a no tranga beti, kon soigi wan sani puru uit yu. Dati a dya ini. Ma dan son sma o taki, ei, fa a sreka fu a de? Mi mus waki, arki bun. Mi o taigi wan sani dyaso, brada sisa. Konfo de kaba fa den de. Ma sonten te a o kon baka, te a o bari tapu wan tra asi, dan a o aksi a asi fu du so, du so. Ma sonten den no e aksi noti. Den de fa den de kaba. Yu ferstan, brada sisa? Daarom a dya ini, sonten yu kan go poti teki sreka, ma dan sonten a no kon tapu a sreka. Tapu a, ini a bonukampu. A kon wan tra presi, a kon wan tra dei na yu. Waka kai yu. Yu ferstan? Ma moro furu, a man dati te e teki sreka, a man dati e waka kon altijd. Bika a abi wan sortu sreka san a musu teki. A e kon teki wan sani. Sonten a e kon meki wan sani fu gi en asi, fu meki asi waka anga en. Dati na wan fu den prodo fu en. Ferstan, brada sisa? Dati na a dya ini. Dan wi o lon go a wan tra busi konfo, brada sisa. Un sabi, den man e taki abra a busi ingi. Wi, kon un taki wi san de a tra pranasi, den ingi brada nanga sisa fu unu. Te den go a wan obiasama na ini den dorpu, den no e taki pia ingi. Den no e taki busi ingi, den e taki pia ingi. Yu ferstan? Den no sabi abra, den no sabi obiasama, den sabi piai sama. Èn a piai a wan busi ingi, sonten wan piai kan de moksi kon e waka sama na wan kantasi. Piai kantasi. Mi no sabi fu yere fu en. Ma mi miti wan wan ten. Mi miti wan trutru. A ben de wan, a busi ingi disi, a piai disi ben de wan uma. Ma a ben waka anga wan kantasi. Piai kantasi. Tof sortu konfo obia dape, brada sisa. A busi ingi, wi e taki abra busi ingi, piai kantasi, busi ingi na a sem sani. A man dati moeilijk fu waka kon sonten, sonten. Sonten sama e prakseri na busingi baa dape. No. Te a busingi. Èn luku, mi o taki wan sani dyaso, mi ati bun. I si a busingi. Te a de fu en, te a waka kon, o waka kon te a wani. Sama no o dwengi en fu waka kon. Yu ferstan? Èn moro furu te a doro, dan un mus sabi, na busingi disi o no waka kon taki ini a nenge kondee, ini a tongo san mi e taki nownow de. O kon taki ingi. A dido di de te wi e go a presi sonten, sonten wi e si sama e kisi taki den kisi busingi. Dan den e bali ala sortu sani. A no busingi den kisi a den koko. A no busingi kisi den, a den kisi a busingi. Omdati, un mu ati ya, mi go no san mi o taki dyaso. A busingi na wan moeilijk konfo. A busingi, ati bun, abi sabi. A no fu de wan obia, ma a abi sabi, èn en, i kan poti a man dati a fasi fa i waka kon sonten, sonten leki wan Apuku gado. A so fa yu e kon tu. A so fa yu e waka kon tu, brada nanga sisa. Yu ferstan? A dido dido sonten, sonten. Mi altijd e luku te mi e si sama, te mi e si san den man e poti tapu Facebook, dan mi e taki, san dape? A na dati san den e prei, dan mi taki no, a no kan. Yu ferstan, brada sisa, omdati te yu sabi na konfo dati, te na konfo dati, a konfo dati e bari a mi koko, mi e kisi wan busingi e bari a mi koko. Dan te a e waka kon, èn a e waka kowru fasi kon. Èn e kon lafulafu. Nono. Yu ferstan? Èn a man dati, a busingi te a e kon, moro furu efu yu no kari en kon, moro furu efu a kon, dan noti no de fu du, na leki na dyaini. A man de e taigi taki san yu de kari mi kon. Yu ferstan? A difrenti fu a busingi nanga ingi, a watra ingi, a de tra fasi. A watra ingi de nanga prisiri moro furu. A lobi prisiri. A lobi en kastori, a lobi en smoko. A busingi lobi dati tu, ma a busingi no de so lobilobi fasi. Kon meki prisiri. No, a no de fu en. Yu ferstan? A dido dido, san mi wani taigi un, brada sisa. Te yu sabi wan busingi e bari tapu yu koko, sorgu taki yu waka miti en na fasi. Yu ferstan? A man dati, a busingi e dringi konyak. Yu ferstan? Dati a man. Ma no taki yu e sidon dringi konyak ala dei of ala leisi yu e teki wan shot konyak. A man dati na kowru srafi. Rustig. Ferstan, brada sisa? A dido dido. Te wi e go a waka, a prei, un mus luku bun. Te a busingi doro a kon, a bari, hei, dan a gwe baka. A gi wan futu, dan a gwe. Kande niti wan futu a kon, a bari, hei, dan a gwe. Yu ferstan? A dido dido, san mi wani taigi un, brada sisa, den busi konfo, den alamala abi den fasi fa den e waka. Wi o go tapu a Apuku gado. Te wan Apuku gado waka kon, sonten a tranga fa a kon. Sonten a no wani kon, a no trobi fa yu sa du. Bika sonten, sonten te fuka de, of te mama dyugudyugu of en asi no e arki en. Want mi o taigi wan sani, wan sani fu Apuku gado. Iniwan man of uma, te a e bari tapu yu ede, yu mus sabi taki te yu e kisi boskopu, na tru boskopu, na bun boskopu. Bika Apuku lobi sori en asi a fasi fa en asi mu waka. Dati na wan Apuku gado. Dati no e meki spotu. Efu en asi no e waka na en fasi fa a wani, mi o taigi yu wan sani, brada sisa. A o sori yu lalalala taki, ei, yu no e waka so. Yu no mu go so. Of a man of a uma san yu abi, no e libi na a fasi, yu abi fu dompu en. Ferstan, brada sisa. Èn wan sani, umanengre, un umasma ala tu. Un no meki sama kori unu, taigi un taki wan tra sma mus kon dicteri gi a apuku gi yu. Fu yu. No. Yu mus gi yu apuku yu eigi teri. No wan sma no mus waka kon taki taki ai teki. Sonten, sonten, fu yu mma, yu ppa wani bai wan linga disi so, so, to maiki ya, a so. Ma bika yu no mus taki yu de nanga wan uma of yu de nanga wan man, dan a man of a uma mus bai wan teri gi a apuku bika na apuku wani en, anders yu no e don sribi nanga mi. No, no. Srefsrefi. A sani dati a wan lei. A wan sani san libisama meki, a wan sani sonten, sonten wan konfo kon prei. Un sabi san mi sa tok. Wan konfo kon prei gi wan apuku. Wan konfo kon prei gi wan apuku. Dan a taki luku so yu mus du gi mi. Dan ala sma teki a sani, drai a tape, ala sma teki a sani taki, sondra yu du so, so, so. Na so a de. A no so, brada nanga sisa. Na lei. Èn dati, na dape a manipulatie, a dape a bruya e kon abra den konfo. Wan apuku altijd o taigi taki, yere no. A moro furu sani san, eerste sani san apuku kan de sonten sori fu bai, fu weri gi en neki. Na bloketi disi, yere. Na bokete disi. Na bokete disi, dati na, moro furu dati na san san a wani poti na en neki gi en. O taigi san a wani du fu mi, abi dri futu patu. Na so mi si en. Na so a sori mi. San mi wani taigi, san mi e lafu tu, brada sisa. Omdati yu e yere furu taki ya, na apuku aksi mi so, na apuku wani so, na apuku taigi a masra fu mi. Luku sortu apuku e bari tapu yu frow fu taigi taki yu mus go bai sani gi en. Teri en. No. Yu mus bai wan linga, yu mus bai disi. Un no du en. Brada sisa, mi o taigi un wan sani. Un teri ini wan konfo fu unu, ma apuku gado. Efu un luku en na a fasi, efu un kon tron bun wan nanga en, nanga den apuku san un abi, dan un o si. Èn un mus sabi, un no meki diferenti taki ya, mi no wani wan apuku, mi no wani wan uma apuku, mi no wani wan man apuku. Bika yu yere taki a man apuku no e meki mi feni uma, a man apuku no e meki mi feni man. Mensen, un mus tapu den sani dati. Bika un mus luku san e psa nanga yu, yu mus luku fa yu e libi yu libi, yu mus luku san yu e du, yu mus luku fa yu e waka yu pasi. A dati yu mus luku. Yu no mus go, un lobi beschuldig, libisma lobi beschuldig trawan gi den fowtu san den meki. Ferstan, brada sisa. Èn a sani dati, presi yu kon bun, yu e kon moro fuka yusrefi. Yu e kweki, yu e meki fuka gi yusrefi sondro dati yu sabi. Ma sonten den no abi, sonten a no den problema. Sonten a no den poti en, sonten a libisma poti en gi den. Dan san libisma taigi den, dati den bribi, dati den du. Ma brada sisa, dati ben de a pisi fu apuku gado. Dan un o lon go dya, kon go na fodu. Fodu a busikonfo. Ala konfo na busikonfo yara. Un no sabi dati no. Yu abi den wan san e frei a loktu. Dan un o pete. Yu ferstan? Den man e taki a e frei go a son, a e frei go a nana tata. No, ma un o pete, pe un o pete, pe a fowru e tan, a na busi. Dan te un luku tu, brada sisa, dan den taki taki ala den konfo a busikonfo. Want ala presi pe libisma de, a busi, ben de busi. Yu ferstan? Ma dan wi leki libisma e taki den busikonfo, dan wi e kari den disi. Ma alamala a busikonfo. Un ferstan? A fodu, brada. Yu abi nen san den sma gi a fodu. Ma a wan fodu de. Yu abi a watrawan. Watrawan de, un fergiti dati no. A watra, a no alamala na busi. Un fergiti a watrawan, a watra weno. Yu ferstan? Ma den man gi yu mening, ma na watra a wenu. Na watra fu du a wetiwan. Ferstan, anga redi ai. Ma wan san ala libi, so, san wi so libisma e kisi. Wi abi tu fu den. Yu abi a Aisa, yu abi a Aisa, yu abi, oké, wi o taki abra fodu, ma Aisa, a Luangu, a Aisa fodu, ferstan, te yu yere Aisa fodu, dan yu yere taki, sma e taki dan den tu e waka sama. A pasi. Den tu e waka sama pasi. Aisa fodu. Mi o taigi wan sani, brada sisa, abra fodu. Moro furu, yu no abi fu du sonten, sonten noti gi a fodu. Na sani sonten yu abi fu sabi fu wan fodu. Taki en na mama fu doti, tata fu doti. Taki wi alamala e waka na en tapu, wi alamala e trowe watra te wi e trowe watra, wasi unsrefi. Poti un sani a doti. Dan un sabi taki na a mama disi, na a konfo disi, abi a wroko, en abi a wroko disi fu tyari ala hebi go trowe. Ferstan, brada sisa. En sonten, sonten, te sama beri sani na libisma presi, sonten en go, sonten en go pori den sani. Un ferstan, brada sisa. Daarom un mus sabi taki te yu e si iniwan meti a no trobi, efu yu no go nyan en, no kiri en. Efu yu no go nyan en, no kiri en. Bika efu yu kiri en, yu kiri en fu soso. Yu ferstan? Sneki, yu lobi en, ma son sma e kiri den. A dido dido, son sma kiri dagwe sneki. Èn dan sonten a dagwe, a no ala dagwe sneki konfo de na en tapu yere dan. Bika wi libisma, ala leisi te un si wan dagwe taki, ei, wan fodu. No, a no ala dagwe sneki na fodu. A no ala dagwe sneki abi wan fodu san e waka na en tapu. No. Omdat, pardon mensen. Efu a ben de so, toch? Efu a ben de trutru so, dan bo, yongu, den a konfo fodu ben lai. Ferstan, brada sisa. Wan sani yu mus sabi, yu si wan dagwe, waka san en. Libi en weti rustig. Yu si a busi, libi en weti. Yu si en na tapu a prasi fu yu, libi en weti rust. Te yu si en tapu yu prasi, yu si en wan leisi, yu si en tu leisi, yu mus opo yu ai luku san e psa tapu yu dyari. Yu mus opo yu ai luku san e psa ini yu oso. Bika wan sani no de ini yu oso bun. Sonten a dagwe san yu si dape, a no wan fodu. Sonten a fowru pai kon nyan den fowru eksi fu yu tu. Ferstan, brada sisa. A enigste fasi, teki en, efu a e kon nyan mi eksi, efu yu keki en wan, a no e beti. Teki en, dan yu teki en tyari go trowe a wan tra presi, a busi sei. Puru fu yu presi. Yu ferstan? Ma te yu puru en, dan yu si a kon baka, dan yu mus sabi taki a wan fodu yu puru dape tapu a dyari fu yu. Dan yu mus sabi taki sonten, sonten a presi fu yu doti. Sonten, sonten yu e meki wan fowtu tapu a dyari fu yu. Dan yu mus tyari en gwe. Dan yu puru en. Yu mus losi a probleem op. Efu yu mus go a sma fu go aksi san yu mus du, yu mus go waka. Ferstan, brada sisa. Dan wi o abra gi a Luangu. A wan konfo dape tu, wan busi konfo. Ma mensen, den konfo disi, toch, te sama taigi yu taki a Luangu e bari tapu yu ede, dan yu mus sabi taki, oh. Èn a Luangu, brada sisa, ben e gi tongo tu. A Luangu tongo. A no wan Kromanti tongo. A wan Luangu tongo. Èn luku, brada sisa, efu wan sabi furu abra den konfo san e waka san de, den tongo fu den. Toch, brada sisa. Want sonten, sonten yu abi sama san e bari ala konfo, èn dan yu e yere san den e taki. Dan yu mus arki bun, dan moro furu a e kon furu dati den e taki gewoon Sranan tongo, of den kon e meki wan tongo. Èn dati na a bruya san de. Ma a Luwangu, a dagwe, a fodu, na Aisa fodu. Toch? Den tongo difrenti. A Luwangu e taki en tongo, a fodu e taki en tongo. Aisa, te yu waka kon, dan Aisa o taki nenge nanga yu. Ma yu o sabi a difrenti fu na Aisa. Fa yu o sabi taki a wan Aisa e waka kon. Yu ferstan? Ma dati ini a dipi dati mi no waka go mi taigi unu, mi ben taigi, mi taki a mi gi a tori fu a Aisa dati kaba, fa a de. Te a Luwangu e bari kon, sonten e waka kon e bari leki wan Kromanti. Ma a no e taki Kromanti tongo. Yu ferstan? E bari leki wan Kromanti kon. Yu hori en anu so. Yu ferstan? Dan e kruderi. Dan a fasi fa e taki sonten, sonten. Moro furu te a bari kon, a Luwangu, sma no de fu ferstan san e taki. No. Dape, dan dido, dido, na konfo disi no e bari kon. Zomaar waka kon, den e bari e waka kon. Pranasi. Ferstan, brada, sisa. Èn a fasi fa e dansi. Arki bun no. Un arki bun san mi o taki abra a Luwangu, a fodu, nanga Aisa. A fasi fa den dansi. A Aisa na wan dagwe. A Luwangu a wan dagwe. Arki no. A Aisa fodu a wan dagwe tu. Oké. Ma a fasi fa a fodu, a Aisa fodu, nanga Luwangu e dansi, sonten, sonten na sem fasi. Kon no taki sonten. Te yu kon lala lala srefi, ma arki bun. Te yu kon lala lala srefi kon dansi, na sem fasi. Ma difrenti no fu a Aisa. Aisa e dansi tra fasi. Ma den tu, a Luwangu anga fodu na wan fasi. Den lolo den skin. Dan sonten, sonten libisma e prakseri. Want yu sabi sonten, sonten, a Luwangu nanga Aisa, a Luwangu nanga fodu, den prei son leisi baka makandra. Baka trawan, dan trawan e prei. Dan te a sma dati e bari kon, e kon dansi a fodu, e kon dansi a Aisa, dan den man, sonten libisma e taki a kori. No. A no kori. A no kori. Den man dati, den konfo dati. Te den man e dansi tru, dan no den anu den e drai. E meki leki wan disi. No. A den skin den e drai, na heri skin fu den den e drai. Dan sonten den snapu tapu wan presi. Dan den anu de na den baka, a no na den fesi den go. De na den baka, dan den drai den skin. A dati na tru gangan, tru Luwangu fodu, bari tapu a libisma dati, den lalala tapu a libisma dati. A no taki san yu e si taki den sma e meki en. Lelele, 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 lelele. Mi e luku a sani, mi taki san na san dati, a lelele sani. San na anu, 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 anu san den e si den e go so. Anga den anu, ma yu e si a skin e tan wan fasi. Dan den go anga tapu a, fa den e kari a dron disi baka, a man dron, a dida. Luku, mi si wan prei wan leisi tapu Facebook. Dan den man e prei fodu. Dan den man ben prei fodu of den ben prei Aisa. No, fodu den man ben prei. Dan wan lo sma kisi taki den kisi, dan fodu e bari na den tapu. Den sma poti den, e dyompo ala so dyompo, e du ala so sani. Brada sisa, bun fu bun, un bun ferstan. Un sabi taki te fo de dansi, den no e dyompo nanga den futu go a loktu, den no e lon lon du ala sortu sani. Dan un sabi taki den prei dati na bakru prei. Na bakru prei. A no fodu prei. A dido dido mi no man ferstan te pokuman den kan si nanga den ai taki san den e du dape, a no fodu prei. A no kromanti prei, a no disi prei. Dan den no mus prei den poku dati fu meki a konfo san e bari kon abi prisiri tapu wan tra konfo singi. Want sama e denki taki ai na dati dape. San no sabi. Yu ferstan, brada sisa? A so a manipulasi e go. Wi o libi a pisi dati. Dan wi o abra go na wan fu den kromanti san furu sma e taki yaw e bari na den tapu, èn dan den e dansi yaw. A dido dido mi seni a sani kon esde, a prei disi, a festival disi san ben hori wan presi na Afrika. Mi fergiti, dan na soso yaw. Un go luku a video san mi seni kon. Na soso yaw. Dan yu mus luku moro fu den e waka nanga wan leki wan aksi, ma na wan akatiki. Un ferstan? A dido dido mi seni a boskopu bika un sabi taki mi ben taki wan yaw abi wan aksi na en anu. Na tiki dati. Un ferstan? Èn un e si fa den dansi, ma un luku bun fa den dansi. Ferstan? Dan aksi unsrefi, te un e si den man e prei yaw, efu den man tapu a video san mi seni kon e luku go na tapu a son. Ma ala yaw prei san un e si, den man wan tiki, den man weri weti, dan den man e luku go na son. Mi ben taigi un kaba, a no yaw e bari tapu den man disi ede. A no yaw. Dan mi wani si te den man disi prei opete. Bika na opete wi e luku go a loktu. Na opete wi e luku go a loktu. Yu ferstan? Na opete wi abi wan gon na en anu, wan gogon. Ferstan? A dido dido, a manipulasi fu konfo fu a yaw de gevaarlijk. Omdat san ede, mi o taigi wan sani san ede. Te wan yaw bari kon, yu ferstan? Dan un mus sabi wan sani. Taki te a yaw kon, dan a yaw kon. Sonten a o kon nanga bun tranga. Yu ferstan? Èn moro furu, a man dati nanga gon, nanga kanu, nanga ala hebi, nanga ala bigi bari san yu kan meki fu bari waka kon. Sutu gon. Yu ferstan? Leki fa mi taki, na a posu fu a man disi na en busi. Ma wan busi konfo. A bon de nanga soso wiri. Èn un kan si fa a yaw e weri ini wan fu den, ini a prei san mi seni. A festival san mi, a video san mi seni kon gi. Dati wan fu den, a man abi krosi, a man weri wan pikin sani tyari na fesi. A man heri bele de na dorosei. Bika un sabi leki fa mi taki yaw. Moro furu nanga bos, nanga sani. Èn a wasi fu a man na watra. A moro watra a man abi, a moro a man e firi tranga. A dido dido, un mus luku bun te un e go a presi. Sonten den man no e prei yaw. Want a konfo dati no e kon taki, bup, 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 bup. No, na te wan sani de dan yu si a man dati waka kon. Dati na wan fu den konfo, wan busikonfo, wan busikromanti. San wi libisama e teki leki prei sani. Wi libisma e si en, e prei fu, libisma e kon prei fu en, ma no en. Na leki libisma e kon prei gi a dumakama. Ma no en. A dumakama wan busikonfo tu. Fusutan, brada sisa. Na leki sama e kon taigi trawan. Ya. A wan dumakama yu e kisi. Ma dan yu mus aksi na a obiasama taki yu sabi te a wan dumakama. Yu sabi fa a dumakama e waka. Yu sabi pe a mopo. So pranasi a mopo. Bika leki fa mi taki den sani, a wan dumakama na wan pranasi konfo san wan nomo de ini pranasi. Yu no abi tu, yu no abi dri ini a pranasi. Omdati a man dati, wi e taki nenge kondre obia. Bika a man dati, a sabi fu en, a fasi fa a de, moeilijk, trutru, èn te yu waka kon, yu mus de na a buba fu yu, a skin fu yu mus de moi gesontu. Bika na leki te yu waka kon, na leki a wan bulldozer den man poti tapu yu baka. A fasi fa yu e go, yu skin e go. Na leki ten sonten te a profe yu o kan bari tapu sama. Na ala sortu sani e kon pasa nanga sma. Na leki a dumakama. Te yu kon, yu futu, yu anu, yu heri sani, na leki te sonten a gron ingi. Dati a wan busi, mi no kari dati ete, wi o waka go miti dati. E waka kon na yu tapu. Hebi, a hebi fu a konfo, a fasi fu a konfo e rigeri nanga skin fu yu. Efu yu no man tyari en, yu o fadon. Yu o fadon. Daarom didon didon yu mus nyan bun. Kon no taki dati. Didon didon, brada nanga sisa. Na dumakama. A makti san Nana Tata gi a konfo disi. Titi taki. No, a no tru. Mi bo taki a sa moro a boi obia, no. Bika a man disi, a e waka nomo nanga wan konfo na Loko. Dati a wan gro busi ingi, wan busi konfo tu. Yu si, leki fa mi taki, ala den konfo na busi konfo. Ma yu si pe sma e go taki, ya, den busi konfo na den Kromanti, na den Apuku, na disi dati. Dati wi wani taki. Den alamala busi konfo. Yu ferstan, brada sisa. Daarom sonten te sma e taigi un, brada sisa, taki yere no, so wan konfo e bari yu tapu. Dan betre sonten yu luku bun. Want a dumakama, den man e kari bakru. Den man e taki na wan Apuku gado moksi nanga disi. A no tru. Wan dumakama, wan dumakama. Klaar kees, punt uit, bup, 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 bup. Wan bakru o kon stel en aan, o taki mi na wan dumakama. Èn yu sabi fa libisma kon teki a sani, den kwakzalver disi kon piki a sani disi op, toch? Omdat zij de, sonten wanten, na fa den kari en, na bakru ben bari kon, toch? Dan den no sabi dati na wan bakru, dan taki, ai, mi na a dumakama. Ma dan dan dodo, den mus aksi en san yu wani weri, den o si taki mi wani weri wan redi krosi. Dan dape yu kan si taki, ei, a no dape san a taki dape ya. Èn dape a sani kon meki taki now ala sma, ala den kwaksalver san wan bakru go sidon na den fesi. San bakru e du? En meki den si, e denki taki dan a du makama. Dan yu yere taki, yu yere sma e go. Tu patra yu yere sma taki, ya, ma du makama e bari na tapu mi ede. Dan yu luku den bun, te den taki dati. Want san ede, brada sisa? Arki dya no. Wan du makama, yu no e sidon dati e taki yu e kari en kon, of a no e kon te a wani. Un ferstan? Un mus sabi san mi e taigi un dyaso. Wan du makama no e waka kon ini tu patra. Èn a no e kon srefsrefi, winsi kande yu kari en kon, te yu kari en kon, aksi san yu wani, èn yu no wani kari en kon, bika saide yu no wani kari en kon? Èn mi taigi yu tu pe un de, pe a de. Ini wan obia. Ini wan obia. Èn te a man dati e waka kon, yu no wani meki a kon. Yu no wani meki a bari kon, dati sede yu skin. Yu skin no man teki en. Sonten, sonten. Want a fasi san yu du nanga yu. Yu no e kari en kon. San yu o kari en kon? Fu san? Fu san yu o kari en kon? Fu du san? A man dati na ini a baka a man e du en wroko. Ini a baka, den taki baka, ini a dungru pe den kruderi fa den du a wroko disi. A so a wroko fu a man disi de. Èn a man dati, na fosi a sani waka kon, a man go miti a sani kaba. San waka kon. Fosi wan sani mus de, a man e go waka miti, a man e go seti ala den sani. Daarom brada sisa, san mi wani taigi unu. Un no meki no wan obia kwakzalver kon taigi taki yu e, wan du makama e bari koko. Un no meki den. Yu mus taigi den meki den go luku baka trutru san na a sani san den si. Èn efu a sani san e bari kon taki en na wan du makama, yu mus taigi den taki a e lei. Èn sorgu taki te a taki en na a du makama, meki a sa taigi fa a e waka, fa en pasi de. Èn wan du makama no e taki nengre tongo. Un ferstan, brada sisa? A dati mi wani taigi unu, want furu fu unu, un e waka, èn sma e taigi unu, of konfo e taigi unu, bakru e taigi, ma bakru, kon na bakru e de. Bakru e taigi unu taki, mi na a du makama, mi na a du makama. Un mus taigi den taki no, un no prei gi san un no de. Want a prei no e go so. Ferstan, brada? Luku, na so wan fasi yu leki libisma o man libi, o man sabi san e waka nanga yu. Sortu konfo e waka nanga yu. Èn na so wan fasi yu o man begrijp fa yu musu waka èn miti den konfo yu, bika efu yu no wani wan konfo san e lei gi yu. Efu wan konfo e waka kon, dan e taigi taki en na so, ma yu sabi taki no, a no kan de so. Dan yu mus taigi en taki meki a tapu a sani dati, èn efu a no tapu a sani, a no abi kon bari ede, a no abi kon taigi neks, yu no wani sabi noti fu en. Yu no mus frede, taigi taki no, yu no abi kon lei, yu no mus kon lei gi mi. Bika yu na a konfo disi san yu e taki. Yu ferstan? Yu na a konfo fu en, yu no kon prei gi en. No kon taigi mi neks, bika noti san yu o taigi mi, mi o bribi. Bika yu e ferteri lei, èn yu no man taki suma na yu, dati wani taki yu e kori mi, yu e lei gi mi, dan mi no abi yu fanowdu fu hori mi a spotu. Efu wan sani de san musu du of san so, kon nanga krin. No kon nanga lei, no kon nanga fuka fuka, no kon nanga nonsens na mi tapu, bika mi no de na fu en. Winsi fa a taki, winsi fa a de so, taki en na, yu mus taki no. Bika den wan san e waka san e taki dan a du makama, dan yu mus taigi en taki taki a tongo gi mi, èn yu mus taigi en taki, winsi yu taki a tongo gi mi, yu o lei gi mi, bika so nonsens yu o taki. Bika fanafu a bigin yu o sabi taki a no en, bika un taki Sranan tongo anga yu. Dan yu sabi taki dape na wan lei kaba ini a bigin. Ferstan, brada sisa? A dido dido san mi wani taigi un, brada sisa, Yu abi furu konfo san libisma e taki a busikonfo. Ma un sabi taki fanafu tide, ala den konfo a busikonfo, ma yu abi sowan san de a liba. San e tan a liba. Èn yu abi trawan san e frei a loktu. Yu abi den yorka san de a sabana. Un sabi yorka, a e go ala sei pe Nana Tata taigi den fu go. Gi den a pasi fu opo baka mopo uit pe den de. A dido dido, brada nanga sisa. Te wi e yere taki busikonfo, dan un mus poti un koko na a fasi, èn arki san libisma e taki. Leki fa den man e taki den isri konfo. Dan yu abi son konfo e weri isri na den anu, na den neki, na den futu, na den noso, na den yesi. Ma no alamala. Wan sonten sonten wi e prakseri, son fu unu e prakseri, ei, a kromanti wan owru. A no so. A no ala kromanti e waka nanga owru. No. Sortu kromanti. Fusutan, brada nanga sisa. Sortu kromanti abi wan owru. A dyebri, a opete, a yaw, a dyaini, a kaiman. A ten fu dati, sonten a konfo e sori ini yu boskopu, e tyari go sori taki, luku disi anga disi mi e waka, ofu a waka kai fesi, dan a sori san a abi ini en anu. Dan so yu sabi. Ma sonten sonten te yu waka kon tu, a no taki taki na dati yu abi fanowdu. Wan sonten sonten a sa de, a sa e waka. Ma a no taki taki yu abi fu poti en. Efu yu wani poti en, a de na yu. Efu yu wani bai en, a de na yu. Yu ferstan? Maar un mus sabi taki a no ala san yu e si, yu mus prakseri taki ai, mi mus go teki en. No, no. A no ala san yu e si san wan konfo teki yu tyari go ini oso, dan yu si a konfo abi disi, abi dati. Ma dan o fa, te yu si a konfo abi wan heri beki nanga gowtu moni ini en, san yu o du? Yu o prakseri yu o kon gudu? Of yu o prakseri yu o kon abi dati tu? Of yu o prakseri suku fu abi dati tu, poti dati ini oso? Yu o du dati, poti gowtu moni ini oso? Yu no du en toch? A dido so yu mus go prakseri na pisi dati, taki ei, a no ala sani. Efu yu mus abi a sani dati, a skin srefi o piki taigi taki luku. Efu a yuru doro mi o sori, mi o gi wan moni, dan yu mus go bai sani disi, dan sonten un kan waka so prodo nanga unsrefi. Dan mi o taigi un wan sani tu, brada nanga sisa. Yu si ala den sani san un e bai gi den konfo, un e poti, un e poti. Un no just, un no poti den sani gewoon. Un weri den sani. Un poti na un neki, un poti na un finga, poti na un futu, poti na un ana trobi, un weri den bika san un bai den fu? Fu luku, fu moi moi. Un bai bekin. Want mi o taigi un wan sani, wan sani dya, brada, arki wan bun sani mi o taigi un dyaso. Brada nanga sisa. Unu san taki Aisa e bai koko, un e bai kopro bekin. San un e du anga en? Oh, mi e poti dringi, mi e poti disi, mi e poti dati ini en. Brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Un mus teki a beki sonten so, un wasi unsrefi anga en. Un wasi unsrefi, teki a beki, poti un sekro watra, dan wasi ini a beki. Wasi unu. A beki no poti fu moi moi. Na a konfo no sori fu moi moi. Te yu si a poti en tapu en ede, waka na en sani e waka anga en. Te yu wasi en, wasi ensrefi, teki a beki, dan poti en watra, dan wasi. Ma furu fu unu na a buku no, furu fu unu, sama e taigi taki un poti a sani, un poti so ini a beki, poti disi dringi, na dati ala so sani, un e poti en ini wan uku. Tapu wan dyarusu sturu, un e hangbol kala na wet. A beki na fu wasi o. San libisma e du anga beki, a no fu wasi. Te yu o teki kopro beki poti tapu en, dan yu e luku en. Brada sisa, efu yu abi wan kopro beki, sorgu dati te yu e sreka watra, seki watra ini en, dan yu wasi yusrefi ini en, yu no. Te yu wasi yusrefi ini en, yu sa taigi mi fa yu e firi. Yu sa taigi mi san yu e si. Te yu go didon. Efu na konfo o taigi taki, san yu du anga mi beki? Mi taigi meki yu go wasi nen. Yu no si dati. Yu no yere dati. Yu no si dati. San yu o si, san yu o firi, sa piki mi o. Brada sisa, mi o taigi wan sani tide. Un mus sabi taki, sonten, sonten, wi libisama e taigi unsrefi sonten sani san no de so. Ma sonten un sabi taki ini unsrefi taki, yongu, mi mus du wan sani nanga beki disi, mi mus du wan sani dyaso. Mi firi fu du so. Ma dan wi e taki no, a no fu dati. Èn mi sabi furu fu kisi na a firi fu du dati. Ma wi e frede. Ma tide un sabi, no frede. Un mus teki a beki fu wasi, yu no. Un ferstan, brada nanga sisa? Dan hei. Don kon ba, na program a kon fu na wi sani. Brada sisa, a so mi de, mi lobi lafu. Sonten sari e kon, ma yu mus lafu fu puru na sari. Yu meki prisiri, bika a konfo no de nanga sari. A no trobi fa a de, fa a do, fa a de kimiaku, fa a sani tranga, a no trobi. Iniwan gambusu nu sani bi a klein. Iniwan problema abi, wi o lusu. Ferstan, brada sisa? Anana Tata poti iniwan sma tapu wan pasi. A gi iniwan sma wan buku. Yu mus waka a pasi fu yu, a no trobi fa a de. A no trobi fa a buku fu yu de, yu mus waka en. A sani san yu mus sabi nomo, bribi na tapu Anana Tata. Bribi, no trowe a bribi fu yu noiti. A no trobi sortu gunshot yu e kisi. A no trobi fa den e furu yu. Bribi tapu Anana Tata. Bribi èn fertrow tapu yusrefi èn lobi yusrefi. Èn tron wan nanga yu konfo, brada sisa, dati mi wani gi un tide. Dan so mi e bari un alamala wan bigi odi fu a dei tide. Kon mi leisi wantu nen dape. Tapu Facebook, YouTube, dan yu abi, efu mi kon puru mi bril, ala wan tapu bril no bun, anyway. Sarok Sankayu, Shanora, odi odi, efu mi leisi taki bun, lespeki Natalia, Daning, odi odi. San psa ya so. Wauw, wauw, wauw. Even, ik denk dat ik naar boven ga gaan. Dan gaan we de Loi, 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 dape Koning, dape, odi odi. Martha Huisvest, odi odi. Sheila Klas, odi. Cairo Gambir, odi. Lishon, odi odi. August Alexander, odi odi. Henry Denan, odi odi. Dan hebben we Veldwijk, Josin, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Olivia Ivans, odi odi. Mooi zo. Groetjes vanuit Limburg, odi odi. De Celtie Speer, odi odi. En daar hebben we Florentine Bernstein, odi odi. Roger Apensa, odi odi. Roger Apensa, odi odi. Grani lespeki. Meike Veldwijk, odi odi. August Favoris, odi odi. Letitia Gore, odi odi. Virgil Realty, odi odi. Geen geluid op YouTube. Kan na de baga, oh, na ben eerder, ja. Maar in elk geval, alles was goed. Ah, nu wel. Oké, mooi, mooi, mooi. Virginia Loswijk, odi odi. Jerome, odi odi. Orlando Steinberg, dape na in België, odi odi. Grani, grani, Missy Rudolph, Mels Rudolph, odi odi, lespeki, lespeki. Floyd 3068, odi odi. Ryan Bent, odi odi. Cecilia Brainard, odi odi. Nesta, Nesta, odi odi, fa fu yu, ala sani switi. Henna Lenger, odi odi, fa fu yu famiri, odi odi. Moi, moi, moi. Jim Laurens dape na Tata Kondre. Majomina, Majomina, odi, odi. Francis Myers, odi, odi. Kathleen Justina, odi, odi. Louis Joleft, odi, odi. Efu mi pronounce it good. Saskia Ada, odi, odi. Freko, Freko Slager, odi, odi. Glenda Bosney, odi, odi. JV Brada, odi, odi. Lespeki grani, saka baka. Saka fasi. Rita Sorrowful, odi, odi. Laga unu taki sisa, ala sani switi, moi tori. Frans Cairo, odi, odi. Junior Pasta, odi, odi. Pasa, odi, odi. Nesta, Nesta, Rotterdam pasi, odi, odi. Bayo, Bayo, Kassel, Frankrijk pasi, odi, odi. Makaile, Amsterdam pasi, odi, odi. Tria Fanaron, odi, odi, efu mi taki en bun, negen. Nita Koning, odi, odi. Munda, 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 dape Rotterdam pasi, odi, odi, wet, weli, weli, weli. Grani, grani. Deson Schenkers, odi, odi, brada, mi kisi yu boskopu, mi mus arki den, dan mi o go taigi san e psa. Ronald Banel, odi, odi. En dan hebben we Faith, Charlie, Solana, Promise, odi, odi. Meyane, Nana, Anna, odi, odi. En dan we hebben Lita, ya, odi, odi. Shondel Lewis, odi, odi. Saskia, Saskia Sassi Mondel, odi, odi. Marjorie Springer, odi, odi. Ilse van Dam Rijssen, odi, odi. Joni, Joni, dape na in Zwolle, odi, odi. Vera Domkamp, odi, odi. Tri Fanaron, odi, odi. Jemri Kromanti, ya, ma dape na Busikondee, dape tu. Misi Diamante, odi, odi. Peter Antinon, odi, odi. Roger Apensa, Roger Apensa weer, mensen, odi, odi. Raoul Vian, odi, odi. En de Tria Fanaran, odi, odi. Sos Gonsita Winter, odi, odi. En dan hebben we Sharok, Shankayu, Shararo, odi, odi. Mi taki en bun, mensen, mi verontschuldiging. En Given Mona Lisa, odi, odi. Mag je ook baden met een koperbekken die niet van jou was, maar van je moeder? Ja, ja, efu yu man no de moro, yu erfenaam, je mag je dat doen. A no wan probleem. Zodra efu a kopro beki na fu yu mma, of yu sisa a no de moro, of a gi yu en. Now, sonten, sonten, a sma abi a sani ma a no fu en, ma dan a si dati, a konfo san abi a beki na fu yu, dan a kan abra en kon na yu, a no wan probleem. Nee, nee, nee. Roger Apensa, odi, odi. Marsha Huisvest, Marijke Bergt, odi, odi. Mako Ligilera, odi, odi. Kamalita Held, odi, odi. De Tries again, again, Vincent Dorkamp, odi, odi. Brada, sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Un ben taki abra den busikonfo. Leki fa mi taki, meeste konfo na busi. Brada, sisa, un teki a dei, un teki a neti, un teki a bakana, pe un de, un abi wan switi dei, èn mi e gi un grani nanga ala lespeki fu a nana tata, taki den bigisma fu unu, den konfo san nana tata seni kon gi yu, nanga den yorka gi un a pasi fu tide, tak' un kan kon arki a program Akomfo na wi sani tide, èn kon arki san nana tata poti gi mi ini mi mofo fu taigi unu, èn san a titi e poti kon na doro gi unu. Titi e bari odi, èn mi e bari odi, lespeki nanga sakafasi. Lespeki na mama fu obia. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Obia nen na, a obia nen na Titi, èn a obia na wan kantasi obia. Mensen,